Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Hásumiyá Muhámmod Hánif decór Arkani ful kul aijja Rohingya musolmanor sákit aiccí. Allaye zeddúr bol diyé héddúr Rohingya musolmanolla mukí yó matir, foisá yó hósta gorir, lekáleki yó gorir, sára duniyair muúntu. Allar bol loi gorir de. Aijja honó elómdare no gorós. Allaye añáre eddúr goráiye. Mondor ki? Duniyai keda tuáñrar uzu saáiriye zuúne de asé decór azadi sór, Rohingyar hókkor dabi gorór, ítara uzu keda saáiriye, ki saáiriye? 9 Októboror mazé añára Rohingyar fuainde hókkor dabi gorí, Arkan dabi gorí baade kessú manúic rifuzi óiye. Añára 9 Októboror rifuzi ói giyé diya. Añár cóñço bibir fuain, ibar nam Muhámmod Yasin, ibar nam Yasmin Ara. Ibáre feçot loi aiccé de maye. Hók, kintu ki goré, añárar hókkor zomator bútore hodún cóitan guliyóre, kuñuror fuain guliyóre, añárare beizzot gorér. Nouka filar maáissa gottir bóle, Rohingyar neta bóle, Rohingyar bóle bafite. Guraijjalar cónciya eggúa bóle. Añáre loizai mari, sési, e fua dunúa cíyar goijjé. Aijja foijjonto fuainde maa baf loon no fa, nouka filot kuwa bosane. Abar tui sára duniyair muúntu mator, abar añáre 10 tiya sókar de, añáre er fuaye hoór de. Hétolla añí Bangladecór geramottú neeli aiyóre fua saite aiccí. E ba, fura Rohingya musolmanor fuain, ARSAr mujahid boinno dune. Tarare e fuain únore cánti de, bisar goríyore, maa de, baf diyóre. Tuáñralla zan diyat así sa, sára duniyai mazé sáit di de, mac 6 macor rin sáit di de. Tuáñra hín 12 lak Rohingyare fai no do. Kul zatiyo cóngiye faiye, kul sorkare faiye. Mondor muúmikká tuáñrattún Allattún hára foribó. Zatire bukot luwa foribó. Rohingyar bisar gorí no faribi, zetodin decór azadi no. Rohingyar dulonor fuaddó nizoré hoi bukot luwa foribó. No hái Rohingyare hába foribó. Híte neta bonibi de, híte zuddó gorí faribi de. Endilla theçeles goríyore decó no fabi. Endilla theçeles goríyore honó ekkán namo no fabi. Hoddin goríbi, uñódde moribi. Hoddin goríbi, uñódde moribi. Tor ín Allaye mari féle de, Rohingyaye mare de no, Rohingyar bodnam no goris. Thaim furai zot gorí, cer furai furai zot gorí. Assalamu alaikum.